Subway Surfer. Parte 1. Ahora sí no me morí, no fue porque se me la dije en la no sé qué pasó y entonces no puedo morir. Pero ahora sí me voy a morir. Suscríbete para pateos. Bueno, que me toca jinete. Lo cojo de todo. Oiga, ya hemos hecho misiones. Ya estoy ahora un buen tiempo, chiquito.